күнүнэн оҕолоор! Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын таһаарар уонна атыылыыр Сыа Бүлүү кооперативын аһылыктарын туһунан билсиһиэхпит. Сыа Бүлүү арыы, суорат, күөрчэх, үүт, сметана, иэдьэгэй уонна эт аһылыктарынан дьарыктанар. Биһиги бүгүн сметана туһунан билсиһиэхпит. Биһиги сметанабыт 25 бырыһыаннаах. Сметанабыт хойуу, хойуу буолар. Биһиги бүгүн сметана доруобуйаҕа туох туһалааҕын туһунан билсиһиэхпит. Сметана сахалыыта чөчөгөй. Чөчөгөйү сиэтэхпитинэ күүспүт-уохпут эбиллэр, бэйэбитин кыанар буолабыт. Үөрэ-көтө сылдьабыт. Харахпытыгар туһалаах. Толкуйдуур дьоҕурбут ордук сайдар, уҥуохпут кытаатар. Бүөрдэрбит үчүгэйдик үлэлииллэр. Үлэлиирбитигэр хамсыырбытыгар сэниэ биэрэр. Чөчөгөйү сарсыардаттан эбиэккэ эрэ дылы сиэхтээхпит. Чөчөгөй нэдиэлэҕэ иккитэ эрэ сиибит, онтон элбэхтик сиэтэхпитинэ быарбыт ыалдьар. Аныгыскыга биһиги суорат туһатын туһунан кэпсэтиэхпит. Истибиккитигэр махтал!